Kia ora e te whānau, nau mai, haere mai ki te wero korokoro tūī. Ko tēnei te wero tuarima, arā, ko te waiata kīnaki. Ko Lana Brown ahau e mihi ana ki a koutou katoa. Anei taku pitopito kōrero e hangai ana ki te taha wairua me ngā tekau. Kua takoto te manuka o tēnei wero. Arā, ko te tuatahi he tīmatanga hou, ko te tuarua mihi ki te taiao, ko te tuatoru nō mai ngā hua, ko te tuawhā te mouri a te mātauranga, ko te tuarima Karakia ki te Atua. Ko te tuaono, whakataka te hau. Ko te tuawhitu, mihi nui ki a Io. Ko te tuawaru, he hōnore he korōria. Ko te tuaiwa, kia hora te marino. Ko te tua ngahuru hiki te te wero. Whano! Whano, haramai te toki. Haumi e, hui e, tāiki e, puh! Nō reira e te whānau, kua, kua mutu taku kōrero mō tēnei wā. Nō reira, tēnā koutou katoa. Anei taku waiata kīnaki. Ko He Tīmatanga Hou nā Hōhepa Delamere te whakamārama nō Te Whānau Apanui. Ko te pū te more te weu te aka te rea. Ko te wao nui te kune te whe te kore te pō. Ki ngā tangata Māori nā Rangi raua ko Papa. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. He whakataukī. Kia mau koe ki ngā kupu o tūpuna. Nō reira, e te whānau, noho ora pai i raro i te manaakitanga a te runga rawa kei runga i a koutou whānau whānui katoa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.